Helo, Hywel Griffiths ydw i, a dyma fy nghyfrol i, Y Traeth o Dan y Stryd, a gyhoeddwyd gan Gyhoeddiadau Barddas ym mis Mawrth y llynedd. Yym, dwi'n mynd i ddarllen y gerdd gynta yn y gyfrol, sef Arfogi. A fel nifer o gerddi'r gyfrol, roedd hon yn un o gerddi'r Talwrn, a mae'r rhaglen wedi bod yn ysbrydoliaeth ac yn sbardun uh, ac yn addysg gwerthfawr iawn i fi dros y blynyddoedd diwetha. Felly dyma Arfogi. Te diogel wrth benelin. Tap i'r ap a sgrolio'r sgrin yn bod. Hyd nes canfod cae sy'n un haid o hashnodau gweidlyd y gad, o lid gwar. Troediaf bwll melyn trydar. A'r we yn bont o rewyn, yn y ffid mae gwaywffyn. Rhennir o frwydr yr heniaith rat at yr at dros yr iaith. Maes y gad ydi'r memes gwell. Lleddir gydag allweddell. Yna caf gan lu cyfoes darian o likes drwy ein loes. Pwytho er mwyn cario'r cae a nodwydd ein hashnodau. Troi can bawd yn gatrawd gall a nodwydd ein hashnodau. Troi can bawd yn gatrawd gall.